How dare you say so? Hon cáhoce tuñí hoódde, hon cáhoce hoódde. Don't mess with me. Don't mess with me. Don't talk nonsense. Mind your language. Go to hell. I will. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. How are you, my dear brother and friends? Hope you are well by the grace of Allah. Alhamdulillah, I am also. Brother, friends, aziya aññí onorálla bóliyoré kissú éilla fottí din daily life or mazé lage dé éilla kissú cic loiyóre házir óiyi. One zodi ke morely deeply buzí nofaródde éilla óile comment gorí aibá, aró aññí zeddúr fari eddúr cesta gorí buzái dibolla bóli zotéctho foriman cesta goríyum. So, hotá nobarái aññí aziya cúru gorí dir. Aññí, do you have change? Bicí kimoti hotá añáráttu every daily life or mazé lage dé éilla kissú cic. Añáráttu báñra thiañ asé né fusár gorá foredde óile, tóile yíanoré ki hoiyúm? Duainnar hañsé zai, do you have change? Do you have change? Tuáñrttú báñra thiañ asé né? Eén hoói fusár gorí. Number 2 mazé saiyúm dé, do you mean that? Do you mean that? Do you mean that hoódde one ki buzáito soór? Tuñí ki buzáito saiyó dé? Eén hoiyé diya. Number 3 mazé saiyúm dé añára, what do you think you are? What do you think you are? Tuñí nizoré nize ki mone goró? Ki báfo? Eén hoódde. Tuñí nizoré nize ki báfo diya, eén hoói eggúa hotá nohó, íbaré ki hoibó? What do you think you are? What do you think you are? Tuñí nizoké ki báfo? Tóile number 4 mazé saiyúm dé, what the hell are you doing here? What the hell are you doing here? Ki soór? Ek nombóror mazé hoóiddiya. Ki soó? Ki soó eén hoódde, ki soó? Tóile gúrar dhim górodde né, yían mazé. Hotá onoráttu saitó sailé, cúndoijja bacá hoói fán lagibóu. Añára hodin galagali gorí diya. Ki soódde eçé? Gúrar dhim soódde né eçé? Eén uggúa hotá nohói. Añára zará ansolor manúic así, ítará eilla gail ekka bicí de. Tóile eçé ki soódde, gúrar dhim soódde né? E hotá ibá ki hoibóu? What the hell are you doing here? Fañs nombóror mazé saiyúm dé añára, who the hell are you? Who the hell are you? Who the hell are you? Tóile yiáno ki? Who the hell are you hoódde tui ki? Yián baiththár mazé bicí hoitó cúndor gorí saádde óile tui hon jahannami yián hoiyóre eggúa añára hoói fari. Tóile añára tui ki? Tui hon? Tóile tui hon jahannami yián hoódde. Who the hell? Who the hell are you? Tóile sói nombóror mazé saiyúm dé, what's going on here? What's going on here? Tóile añára what's going on here? Ibá hon hotát hoiyúm dé hoódde óile, añára ekkán mesál dile buzá za. Eçé mani ki óiye dé eén hoiyóre eggúa añára ibá, añára kintu hoitó saidde óile, eéne cúza hotár mazé hoódde óile, what's going on here? Eçé ki soledde? Eçé ki óiye dé? Yían mazé ki óiye dé? Eén uggúa hotá nohói. Eçé ki óiye dé? What's going on here? Tóile sát nombóror mazé saiyúm dé, would you be louder, please? Would, would hoódde WOULD, would. Boóut kiyé ul, eén hoó, ul hoó. Tóile añára would you be louder, please? Ekká gorí, ekká gorí mani, ekká gorí zur mani louder hoódde zure, zure mani dhoóñr gorí diya. Ekká gorí dhoóñr gorí. Would you be louder, please? Mehérbani gorí dhoóñr gorí hoói faribá né? Mehérbani gorí dhoóñr gorí hoói faribá né? Eén hoódde, would you be louder, please? Mehérbani gorí dhoóñr gorí hoói faribá né? En hoóde ibáre. Tóile añára 8 nombor mazé saiyúm de, would you mind moving aside? Saiyúm de, would you mind moving aside? Ekká gorí córi boi faribá né, en hoóddiya. Aññí honó ekkán mone goró uggúa fua kelasor mazé góille hodún age góli giyói, tóile uggúa fua leit gorí aiccé. Tóile fua íbayé fua ubáttu zaga hoóilla hoói loibóu, keén hoói loibóu en hoóde, would you mind moving aside? Ekká gorí córi, córi mani ekká gorí loriyóre boi faribá né, en hoiyé diya. Tóile nombor 10 or mazé hoiyé de, how dare you do so? How dare you do so? Abar sai, how dare, hoicé has goró, tuñí honcá hoicé has goró. Éilla uggúa hotá hoóde, íbaré ki hoibóu? How dare you do so? Tóile 11 nombor mazé hoiyé de, how dare you say so? How dare you say so? How dare you say so? Tuñí honcá hoicé hoó, tuñí honcá hoicé hoó, tuñí honcá hoicé hoó. Tóile how dare you, how dare you, tuáñr cáhoc hotó, tuáñr cáhoc hoddúr, en hoóde, how dare you, tuáñr cáhoc hoddúr. Tóile 12 nomboror mazé saiyúm de, nombor 12 or mazé, what's bothering you? What's bothering you? What's bothering you? Tóile ibá óilde hon hotá en hoódde óile, tuáñr mon hóraf ká, tuáñr mon ká hóraf en hoóde, what's bothering you? Tuáñr mon ká hóraf. Nombor 13 or mazé saiyúm de, what's wrong with you? What's wrong with you? What's wrong with you? Tóile añára yiánoré ki hoijjúm? Tuáñr mon hóraf ká? Yíanor mazé yiáno ki gorí faijjúm? What's wrong with you? Tuáñrttú ki hóraf lagedde? E hotá yián ódde lowa zaibou. Nombor 14 or mazé saiyúm de, who's speaking? Who's speaking? Who's speaking hoódde? Hone hoódde? Honór dhákottú uggúa koól aiccé, honór dhákottú koól aiccé, óta risíf goríyore notun nombor zodi ki hoódde óile, otoba añár mobáil noó, arek zonor mobáil de óile, who's speaking? Hone hoitó laiggó de, hone hoódde, one honnúa, one hontú, en hoói hotá hoóde ibáre ki? Who's speaking? En hoói faribá. Who's speaking? Tóile nombor 15 or mazé saiyúm de, añára whatever, whatever, whatever hoódde, añára uggúa en যা হোক না কেন, zeén óibo ók goi na, en uggúa hotá hoói, ibáre hoibó de whatever, whatever. Tóile saiyúm aññí góno góno fírai fírai hoóidde kiyólla hoódde óile onoráttu buzíte confuse nófan. Tóile añára saiyúm de whoever, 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 whoever hoódde যে হোক না কেন, ze óibo ók goi na, en uggúa hotá hoóde whoever. যে হোক না কেন en hoódde, ze óibo ók goi na en hoóde ibáre. Tóile añára saiyúm de wherever, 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 wherever hoódde, zeçé óibo ók goi na, যেখানে হোক না কেন, zeçé óibo ók goi na. Tóile aziya eddúr, onoráttu zodi ke eçé kessú zodi ke doubt tái zar goi de óile, meaning loi zodi ke confuse ot asó de óile, ki gorí faribá? Comment or mazé zanai faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zodi bála lage de óile like, share, comment.